Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana paih inoe. Nah, baru leupah. Kru seumangat, teman-teman bansa lôn sigom donya. Agak seupôt. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat. Saban sari, sabe-sabe, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Alhamdulillah, sampoe uroe nyoe mantong Allah bri keuseuhatan, di samping mantong Allah bri watée nyang luwah, dan watée nyoe kheueh tapeurgunakan phon sabe-sabe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Asai neukalon Teungku Syeki pat mantong nyan membangun silaturahmi lé nyang terputus mandum aneuk bansa Aceh, baik teuntra agam, teuntra inong, deungon tapeugét siaran langsung lagée nyoe, karena teknologi, maka geutanyoe mudah untuk tasambong silaturahmi. Nyan sabe, pat mantong neudeungoe, atau langsung meurumpok bak warong kopi, meurumpok bak pat-pat mantong, nyan sabe lôn bangun silaturahmi bahwa bansa Aceh nyoe mantong na. Jadi, tagusok ulée sesama geutanyoe, tameukru-kru seumangat sama geutanyoe nyang korban, nyang dikorbankan oleh MoU Helsinki. Nyan berdasarkan perjuangan. Kemudian yang kedua, setelah kita tabentuk silaturahmi, lôn sabe menyampaikan persoalan Aceh. Persoalan Aceh uroe nyoe nyang ipeungeut geutanyoe, ipeungeut lam MoU Helsinki. Nyan referensi dipeungeut geutanyoe na lam sejarah. Ilôn terakhir lôn peugah haba ngon Allahyarham Teungku Hasan di Tiro watée lôn mantong di Australia thon 2001. 2001 nyan geunyatakan deungon teugaih wali han akan geupeugét saboh negosiasi dan damai deungon RI disebabkan hana ikab siku, han akan terjadi kesamaan di dalam kehendak bansa Aceh dengan kehendak daripada Indonesia. Nyan adalah amanah wali. Jadi, maka nyan dasar geutanyoe tanyatakan sabe-sabe wali hana terlibat di dalam perdamaian nyan, atau dalam menyerah MoU Helsinki nyan hana terlibat. Kemudian lôn na cit lôn peugah haba ngon Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, lôn mantong di Australia, peugah haba deungon satelit. Nyan terakhir kali kalau peugah haba, meunan cit geupeugah kondisi Aceh uroe nyoe nyang sangat memprihatinkan. GAM Aceh. Göt, silakan tamong GAM Aceh. Langsung lôn cok droeneuh. Boleh. Leumah, peuleumah droeneuh, hana leumah. Teungku GAM Aceh. Leumah wajah. Halo, GAM Aceh, pat droeneuh? GAM Aceh. GAM Aceh, droeneuh ka neutamong lam siaran langsung FB Syekh GAM. Peue na pandangan, peue na peundapat? Ka rhot lom. Aduh, aduh, lé geukalon tok rupanya, lé geukalon tok, ka jeuet cit nan boleh. Jadi lôn teruskan lom, Teungku-teungku meutuah, kru seumangat, Mahyudin, tamong-tamong syedara bék malée-malée, tanyoe hana maté bak tajak muprang, meunyoe gohlom troh ajai, luar biasa. Kru seumangat, Abi Nabilah sedang menonton, GAM Aceh sedang menonton. Teungku GAM Aceh ka lheueh lôn cok tanyoe, Usman Banta Muda sedang menonton cit. Jadi, mandum ureuëng droe jeuet neunonton, jeuet neutamong tadiskusi atau tasilaturahmi. Jadi, kemudian lôn sambung lom bunoe bacut treuk bahwa Teungku Abdullah Syafi'i Al-Syahid beuluwah kubu geuh geusampaikan nyang saban bahwa kondisi Aceh uroe nyoe, setelah kembali aneuk-aneuk muda dari luwa nanggroe, maka na potensi geuh nyang digantoe. Nyang geupeugah bak kamoe, dan lillahi ta'ala. Lagée nyang geupeugah bak. Jadi, kemudian kamoe meulakée bak gobnyan, semoga gobnyan beugeubeurangkat keunoe Australia. Tapi peue geukheun gobnyan? Ingat teutap geumeusyahid dan peue mantong nyang teujadi di Aceh teutap akan bersama pasukan-pasukan setia. Nyan kheun Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i. Dan kemudian gobnyan geumunajat, semoga apabila singoh bak saboh uroe, nyoe hana lôn peugah panyang that. Na nyang geupeugah kondisi-kondisi nyang mungkin sangat miris watée tasampaikan. Tapi bék lé tasampaikan nyan. Man nyang na geupeugah munajat, bak geupeugah gobnyan, gobnyan geumohon bak Allah, apabila singoh dan Aceh ka toe merdeka, gobnyan geulakée leubeh awai geutinggai nanggroe nyoe, semoga gobnyan bék geuteumé kalon merdeka, semoga merdeka nyoe beudinikmati oleh bansa Aceh nyang laén. Meunan kheueh leubeh-leubeh kurang bahasa gobnyan. Nyoe kheueh, kemudian setelah terjadi MoU Helsinki nyoe, nyoe mandum hana lagée harapan Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Dan Teungku Hasan di Tiro hana terlibat di dalam perdamaian nyan. Maka nyoe mantong momen takeunang Allahyarham wafat bak 3 Juni. Uroe nyoe mantong 3 Juni. Beuklam lôn na lôn peugöt, peue kheun bendera siteungoh tiang. Dan meunan cit ureuëng droeneuh nyang na bendera di rumoh jeuet neukeunong deungon neupeudong bendera siteungoh tiang. Tapi hana pun hana masalah. Nyang sangat penting, geutanyoe takeunang nyan beuditamong dalam pikeran geutanyoe bahwa amanah indatu tanyoe nanggroe Aceh nyoe kon lagée-lagée nyang ka meunyeurah oleh peuti gerombolan nyan. Nyan kheueh sabe-sabe watée meurumpok ureuëng droe lôn sampaikan nyan peusoalan Aceh nyang harôh tapeutrang. Karena awaknyan dimeuhiem cara laén. Sedangkan nyoe ka 18 thon. Ka 18 thon mantong cit dimeukat ubat ata tasot. Teuntée bansa Aceh hana bangai. Teuntée mandum bansa Aceh setelah geutanyoe serukan, geutanyoe bi silaturahmi, geutanyoe bi penerangan, penjelasan, nyoe mandum alhamdulillah ka meukab lam jiwa bansa Aceh, ata peue nyang geutanom lé Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, bahwa bansa Aceh han geutem jeuet keu bansa lamiet. Bahwa bansa Aceh han geutem dipeungeut lé oleh soe mantong, termasuk oleh gerombolan Malik. Nyoe ka geupahami. Karena barokon geuanggap MoU Helsinki nyoe adalah saboh cara politik. Koh beudé, bubarkan tentara, kemudian beudôhlah para petinggi-petinggi untuk memperjuangkan secara politik. Ternyata nyan kon menyerah. Karena nyan politik nyang dimainkan lé awaknyan dinoe, nyan kon politik ideologi Aceh Merdeka. Tapi nyan politik praktis kheun. Politik untuk mita jabatan bak RI. Politik untuk dipeugadôh bansa Aceh nyoe untuk pike merdeka. Jadi meubalek imainkan. Lheueh nyan politik untuk dipeungeut teuntra-teuntra. Teuntra-teuntra nyan ipeungeut mandum. Nyan keuh imain politik. Kon politik nyang geupeugah secara independen. Nyoe wali peugah bansa kamoe hana sangkot paut deungon politik bansa laén. Bansa Aceh mendirikan politik secara independen ateueh tanoh Iro, nyan deklarasi Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Tapi peue nyang teujadi dalam MoU Helsinki, nyan menyerah total. Cuman kompensasi menyerah oleh RI dijok, dikelucurkan dana-dana kompensasi nyan luar biasa. Tapi kemudian hana ijok keu teuntra-teuntra. Teuntra cok nyang na pajoh janji mantong. Jadi dibi gaji, janji-janji bangai mantong. Nyoe ka 18 thon bansa Aceh nyoe baru sadar. Tapi teuntra-teuntra nyang barokon gagah-gagah prang na nyang ka hana lé, ka geutinggai geutanyoe. Akhé tinggailah aneuk-aneuk gobnyan nyang mantong ubit-ubit nyoe, nyang mangat dipeukacau mindset jih, nyang seakan-akan mantong jeuet tapeutheun partai-partai politik nyan dan jeuet tapeutheun MoU Helsinki nyan, karena disinan keuh cara cok merdeka tanpa tagunakan persenjataan. Nyan cara nyang ka jeulaih-jeulaih diteupeue. Nyoe nyang lôn bi peunerangan sabe. Maka na debat bunoe lam TikTok, hana lôn tusoe, bak takalon memang ureuëng oportunis, ureuëng-ureuëng mita keuntungan. Mantong aneuk miet sedanglah, aneuk miet sedanglah. Ka peugah haba sang-sang ka jeuet keu pahlawan di Aceh. Bahwa soe-soe nyang mengganggu perdamaian, maka berhadapan dengan kamoe, lôn pasang badan. Karena nyan perdamaian nyan adalah saboh cara nyang ka beutôi. Hana lé karu-karu bansa Aceh. Hana karu-karu ka beutôi. Tapi berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan han jeuet tapeubeutôi. Karena yak peumenyerah teuntra, yak peububarkan teuntra, yak koh beudé teuntra, lheueh nyan yak manö lé ateueh penderitaan bansa Aceh. Nyoe nyang geutanyoe han jeuet tateurimong. Nyoe nyang han jeuet tateurimong geutanyoe. Jadi kon berarti han jeuet teurimong damai. Karena nyoe kon damai. Geukheun damai, ikah kajak saboh rot, ikamoe meujak bak rot droe. Beudé kamoe bék kakoh, teuntra kamoe peukong laju. Berarti teubiet secara göt-göt, kamoe peutheun droe secara göt-göt, hana lé karu-karu. Nyang ka korban berarti saling tapeumeu'ah. Nyan kheun damé. Nyoe kon damé, Teungku. Nah, maka inoe nyang kha-kha inoe nyang kaum-kaum oportunis. Pakon kha awaknyan? Karena peujuang-peujuang ék dipeungeut, dipeutinggi jih. Nyoe nyang jeuet persoalan nyang lôn habéh-habéh watée tiep uroe Tuhan. Lôn peutrang sabe, alhamdulillah, uroe nyoe bansa Aceh ka trang seutrang-trang jih. Tinggai bak tageurak inoe nyang susah. Nyoe bak geurak jih susah. Maka lôn peugah, arah hai lom tageurak badan ureuëng, hai tageurak fisik ureuëng, tapi pikeran dan jiwa nyan ka ék tageurak. Bahwa bék lé piléh-piléh partai, buktikan kali nyoe. Nyoe ka alhamdulillah. Nyoe ka insya Allah lôn yakin nyan. Karena nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum, kon keupeuntengan lôn. Nyoe keupeuntengan amanah indatu, nyang amanah, nyang harus tamainkan. Arti jih keutika singoh hai cit tagrak revolusi troh u Banda Aceh ureuëng meujuta, nyan beugi lôn hana masalah. Nyang sangat penting meujuta ureuëng ka muphom bahwa uroe nyoe MoU Helsinki ka ipeungeut. Nyang peungeut bansa droe. Maka lôn peugah sabe, uroe nyoe peungkhianat nakeuh ureuëng-ureuëng nyang lam geutiek wali barokon. Ureuëng-ureuëng nyang geudidik lé wali barokon. Dan peunjajah pun ureuëng nyan cit. Karena gubunur kon gob, ureuëng Aceh. Dari Irwandi, Doktor Jenny nyan ureuëng Aceh mandum, kon ureuëng laén. Baru PJ, nyan memang hukum konstitusi negara Indonesia ketika gubunur definitif hana lé, ya digantoe. Digantoe oleh pusat karena Aceh NKRI. Jadi bék tapeusalah gob. Bék tapeusalah gob, gob cit ka gob, ka pasti nyan hana payah peusalah. Ka jeulaih talawan barokon. Ha? Uroe nyoe nyang peureulée tapeugah, Nyan u mandum gubernur bupati, nyan ureuëng Aceh dipeuduek untuk keupeukong huköm Indonesia. DPRA, DPRK, nyan u mandum ureuëng Aceh dipeukong huköm Indonesia. Arti jih nyang mengelola Aceh uroe nyoe ureuëng droe dipeungeut bansa ateueh peurintah gob. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan, syedara-syedara. Jadi, ya, harapan lôn, memang harapan geutanyoe, semoga bak tanggai 15 Agustus, beutagok-gok nan Banda Aceh, semoga diteupeue oleh donya bahwa paih momen musibah bansa Aceh lam M29 nyoe, diteupeue bahwa bansa Aceh nyoe ka han ék lé dipeungeut. Ka abéh keusabaran. Nyoe nyang lôn sampaikan tiep uroe, walaupun nyang lôn peugah ata sot. Karena nyoe persoalan sot. Nyang taperjuangkan seunambong sot. Bék tajak pike nyoe peue ata sot. Kan memang persoalan sot. Cara pun, cara sot harus taselesaikan. Cuma ketika cara sot nyoe gohlom mampu, tagunakan cara-cara inovatif. Nyang bék lé tagunakan cara-cara kekerasan. Nyang bék lé tagunakan cara-cara persenjataan. Karena nyan akan menjadi saboh mudarat nyang paling rayeuk. Ka lheueh tabuktikan, 30 thon nyang lalu, sigohlom dicok, sigohlom meunyeurah, kurban bansa meuploh ribée. Soe tanggung jaweueb? Bék bacut-bacut, na peue-peue, nyan na tanggung jaweueb, Teungku Syeki neupeugah revolusi. Nyan nyang neutanyong bak lôn. Nyang ka syahid hana soe tanggung jaweueb. Karena memang hana geulakée tanggung jaweueb oleh peujuang-peujuang nyoe. Karena na baiat. Tuboh ulôn, hareuta ulôn, u mandum nyang lôn miliki, sampai nyawöng ulôn, rela kurban demi perjuangan. Jadi hana soe bak rasoe talakée tanggung jaweueb. Nyan memang panggilan hati. Nyan geukheun ka tatamong di dalam perang fisabilillah, siap jihad dan syahid. Nyan nyang akan tateurimong adalah balasan pahala ketika memang geutanyoe tapeujuang deungon sungguh-sungguh karena Allah. Nyoe nyang tapreh balasan jih. Jadi bék nak peugah lé nyan, ata peugah soe tanggung jaweueb, soe peurintah, soe ini, soe itu. Jadi bék neuhue keu ureuëng nyang hana salah. Ureuëng nyang ka salah geutanyoe saban-saban talakée tanggung jaweueb. Nyoe nyang sabe lôn sampaikan. Ha? Bék neucuriga keu ureuëng nyang ka tem habéh-habéh peubeudôh seumangat bansa. Syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang harôh neupaham, ya alhamdulillah ka neupaham. Tapi lôn dampingi laju-laju. Sampai u mandum bansa Aceh beutakalon singoh nyan partai-partai nyang payah tôb keudroe. Bék payah tatôb di tanyoe. Karena tatôb di tanyoe akan dianggap makar. Karena melanggar konstitusi Indonesia. Karena partai lokal pun ata Indonesia. Ata konstitusi Indonesia. Jadi bék salah neupaham, oh, karena partai lokal di provinsi laén hana partai, geutanyoe nyoe harôh dasar deungon darah-darah peujuang tamaté-maté baru kon ka lahé partai. Hai, bék neuartikan perjuangan untuk mita partai. Justru geutanyoe deungon na partai lokal nyoe, berarti meuikat geutanyoe dalam NKRI, karena u mandum bansa Aceh mindset jih ka itamong lam NKRI, hanjeuet lé tabergerak ateueh dasar tanggung jaweueb darah, tanggung jaweueb indatu. Hanjeuet lé, karena ka diikat ngon partai nyan. Karena ditamong lam partai nyan, nyang peugah-peugah droe peujuang, nyang peugah-peugah droe teuntra, nyang peugah-peugah droe panglima, tamong keunan. Sementara partai nyan berideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tunduk pada Mendagri. Nyan tunduk pada Mendagri. Jadi apabila tapeugöt undang-undang yang bertentangan dengan Undang-Undang Dasar, nyoe mandum ditiek lam laôt. Hanjeuet pakai, hanjeuet bertabrakan, hanjeuet bentrok dengan kepentingan nasional. Karena tiep-tiep peugöt undang-undang daerah nyoe harus beuna persetujuan dari pusat. Jadi pertama yang dititipkan kepada di legislatif, setiap membuat undang-undang jangan bertentangan dengan kepentingan stabilitas negara Indonesia, adalah NKRI harga mati. Apabila na yang bertentangan, apabila na undang-undang yang mendiskreditkan atau membuat sebuah kondisi untuk menjadikan bangsa keluar dari Indonesia, nyan dipatahkan karena mengganggu konstitusi negara Indonesia. Dan hana mungkin nyan dipeubuet. Dan ka iteupeue di awak-awak DPR, DPRK. Cuman untuk dipeubloe ubat. Sang-sang bendera peujuang, peujuang, peujuang sabe-sabe. Lheueh nyan peujuang nyoe, peujuang nyan kon. Cuman kompensasi mantong ijok siat. Ijok keu ureuëng-ureuëng hana sikula jeuet tamong gubernur, bupati. DPRA, DPRK ngon paket C jeuet laju-laju hana meudaleh. Nyan urusan ijok siat. Inoe ka hai tem lé lagée nyan. Kaseb. Kaseb batée-batée. Jadi nyoe lôn peutrang bak ureuëng droe, bék jak deungoe ubat, nyoe ka meu'en politik tanyoe. Harôh tateurimong meunyeurah nyan. Awaknyan damai kheun, ilôn teutap meunyeurah. Karena geukheun damai lagée lôn peugah bunoe. Meunyoe meunyeurah nyang lagée nyoe. Tajak beudé secara baik-baik. Nyoe pat beudé kamoe koh-koh. Nyoe pat teuntra kamoe, kamoe bubar beuh. Ha, kamoe ka jeuet keu masyarakat biasa. Nyan kabi teuk keu kamoe peue? Kabi hak kamoe meupeugöt partai lokal untuk mita péng kamoe sinan. Kamoe ka hék that meupeuyakin teuntra-teuntra, ha, nyang beutôi-beutôi ikhlas lillahi taala, ka ék meupeuyakin jok kamoe teumpat partai nyoe untuk peulalée awaknyan. Nyan nyoe, nyan bahasa tersirat jih. Untuk peulalée-peulalée awaknyan. Tapreh-preh dan mati-mati awaknyan ilée. Baru timoh generasi nyang hana lé teuingat lé pada prang. Hana teuingat lé pada ideologi. Karena ureuëng nyang idealis-idealis maté mandum ilée. Nyoe keuh 18 thon nyoe, le that ureuëng ka hana lé. Teuntra-teuntra nyang gagah-gagah, na nyang ka tuha raya, hana mampu lé, na nyang ka geutinggai geutanyoe. Nyoe keuh nyang dimainkan. Meunyoe 18 thon cit ka habéh jinéh-jinéh. Cit hana lé. Meunyoe 80 thon ukeue lom, preh 5 thon, 5 thon, lewat 5 thon, meunan cit Rais Muzakir Manaf keumah jih mandum. Ka hana lé. Jadi nyoe keuh nyang lôn peuangkat bahwa Aceh nyoe geutanyoe peureulée lagée lam seujarah. Geutanyoe sibagai bansa nyang memiliki lhée boh karakter, nyan bansa Aceh, nyan dalam indatu geutanyoe. Nyang phon, geutanyoe sibagai bansa nyang punya seujarah kemerdekaan, kedaulatan. Na huköm droe, na aturan droe, na peumeurintah droe, dan leungkap deungon reusam-reusam droe. Nyan adalah saboh karakter bansa Aceh nyang hana ék disaing oleh bansa dunia laén, oleh bansa-bansa di dunia. Sampai ke Amerika, Inggris, hana ék saing. Karena leungkap that kanun meukuta alam bansa Aceh. Oke. Nyang keudua, bansa Aceh nyoe adalah saboh bansa nyang sifatnya cerdas, punya kemampuan manyang, punya insting manyang tinggi, analisis tinggi, bisa menerima mandum pengaruh dunia dalam bentuk dagang, politik, ék iteurimong mandum. Nyoe ibarat jih uroe nyoe, geutanyoe nyoe ka jeuet keu bansa nyang mengerti tentang posisi droe teuh. Nyan keuh bansa Aceh. Maka uroe nyoe ka hana lé insting tinggi nyan, keberanian nyan hana lé, karena dengan dihancurkan oleh MoU. Dan karakter saboh teuk bansa Aceh nyoe karakter bansa dunia, bansa nyang setara dengan bansa dunia. Kon bansa tok, bansa Aceh tok inan. Bansa Aceh nyoe luwah pergaulan, Arab, Turki, Eropa, luwah pergaulan. Maka Aceh adalah saboh wilayah strategis, negara strategis. Mandum wilayah melewati Aceh. Maka Aceh nyoe hana hireuen ditamong suku bansa laén. Pakon uroe nyoe ka taseumike sempit, tapeugöt permusuhan dengan suku bansa laén? Nyoe keuh saboh kemunduran nyang teujadi di Aceh. Ka seubab, karena geutanyoe bacut-bacut musoh geutanyoe Jawa, musoh geutanyoe po nyoe, musoh po jih, sampai bansa droe tapeugöt musoh. Nyoe keuh akibat geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe gadôh kedaulatan. Karena nyang geutinggai oleh indatu geutanyoe, inoe tinggailah ureuëng-ureuëng nyang ka peusempit wawasan, peusempit pergaulan, penciptakan permusuhan u mandum suku bansa. Maka bak saboh watée dikheun Aceh nyoe terdiri dari suku-suku bansa hebat-hebat, dari Arab, dari Cina, ha, dari Eropa, dari u mandum nanggroe nyang phon teujadi nanggroe imigran adalah Aceh. Diteurimong u mandum budaya laén troh, tapi geutanyoe nyang atô keudatangan para ureuëng-ureuëng nyang troh. Ureuëng nyang kon, ureuëng nyang troh diatô geutanyoe. Nyoe kon ka meubalek. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Jadi nyoe payah lôn peutrang bacut, tapi lôn hana galak lôn ceurita seujarah teulalu jiôh. Tapi peureulée tapeugah, peureulée tapeugah beuneuteupeu droe teuh. Dan kemudian, uroe nyoe nyang membuat Aceh semakin gadôh karakter lhée boh nyan, nyoe keuh Fase nyang terburuk, yaitu MoU Helsinki. Nyoe keuh fase terburuk. Meunyoe nyoe gohlom ék tapeugadôh di dalam jiwa bansa Aceh, jak preh-preh MoU nyan, jak preh-preh dari partai-partai lokal nyan, nyang dipeusesat pikeran bansa, hancurlah bansa nyoe, hana lé lam peta donya. Bahwa nyang na adalah Indonesia seuutuh jih di Aceh dan hana lé pihak-pihak yang mampu untuk mengangkat persoalan nyoe. Karena ka diikat oleh sistem pengkhianat, yaitu partai lokal. Jelas kan? Nyoe harôh neupaham. Nyoe na ci renungkan di ureuëng droe, meunyoe salah nyang lôn peugah nyoe. Na ci renungkan. Nyoe hana lam sejarah menyerah dipeugöt sistem menyerah. Nyan, partai nyoe adalah sistem menyerah, dipeukong. Jadi, bék na lé ureuëng ganggu gugat, dipeukong. Akhé jih ureuëng lalée meulet-let lam keupeuntengan partai. Maka dari partai PA sumber perpecahan dia pun meutamah partai-partai lain, tamah PNA, tamah PDA, tamah SIRA. Hana dupeue-dupeue lam partai inoe. Ka na istilah partai teungku lom inoe. Ka habéh. Sedangkan nyan tembok terakhir sebagai bangsa nyang lhée boh karakter bunoe. Nyan tembok terakhir. Ureuëng nyang pih ka geutamong keunan. Tapeusalah ureuëng nyan. Lôn hanjeuet lôn peusalah ureuëng nyan. Ha? Soe dupeue kadang deungoe geubeudôh ureuëng nyan, mungkin cara laén lom. Meunyoe nyang ka-ka, nyan mandum hana beutôi. Ha, jadi na ureuëng peugah Teungku Syeki neudukung ya keu partai ulama. Ha? Agar nyang mafia-mafia nyan beugadôh keukuatan. Hanjeuet saban lôn peugah. Hanjeuet. Nyang ka nyan mandum saban. Nyan tergantung ilôn nyang sangat penting ilée sumber masalah bak partai PA. Nyan sumber masalah. Nyan dilée harus tabi pelajaran. Karena tapoh melanggar nanti. Ha, karena nyoe hukum Indonesia, hanjeuet tameu'en kekerasan. Deungon seuri tatôb nyan ilée. Ditôb keudroe, hana tatôb nyoe. Até ka hana lé suara, hana lé kursi. Ka tahe kan tu, ka payah ba kursi dari rumoh peuduek ikeuleueng, ikeuleueng rumoh meupungo di na. Nyoe nyang taharap, nyoe nyang tapreh nyoe sigoe. Nyoe keuh neukampanye sidroe. Nyoe ka meusipreuk kampanye nyoe mandum neupeukuat di ureuëng droe nyang aktif-aktif deungoe haba nyoe. Jadi jeuet warong kopi ka geutelepon lôn, nyoe ka geubeudôh tokoh-tokoh 76 nyang mantong panyang umu. Seuusia lôn lah. Nyang 60 umu, lôn ka 60, saudara. Umu lôn ka 60. Jadi neubayangkan ureuëng droe ureuëng nyang muda-muda bék patah seumangat. Lôn nyang 60 seubeutôi jih bék lé lôn treun u lapangan. Seb lôn bi penerangan-penerangan lagée nyoe karena teknologi, tapi neu lôn sabe treun. Tapi na cit na difitnah meunoe, difitnah meunoe. Nyoe keuh pakai mindset nyang ortodok lôn peugah. Kenapa kon? Nyoe keuh lhée boh karakter bunoe dihancurkan oleh tipe-tipe MoU Helsinki. Hanjeuet tapeusalah total. Payah saba tabi penerangan. Bék ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, kalon nanggroe. Pane na bersuara ni. Singap keudroe. Nyang peugah, nyang tu kalau peugah unoe. Ka salah lom. Ya kan? Jadi sebenarnya lôn ingin ureuëng-ureuëng nyan geupeugöt pidato-pidato resmi untuk seruan nyang saban. Geupeudok siaran-siaran lagée pakon han geujeuet. Peue jak mita aman cit? Ha? Nyoe kon gaya-gaya oportunis. Ha? Jadi nyoe keuh nyang lôn sampaikan sabe, maka lôn himbau, wahai teungku-teungku lôn nyang na di luwa nanggroe, nyoe teungoh tinggai siat lé. Padahai cit ka tuwoe keu sari. Teungku-teungku lôn, nyoe ureuëng nyoe bak 3 Juni. Nyoe 13 thon ka Allahyarham geutinggai geutanyoe. Jadi iéleumé didikan gobnyan nyang geutinggai bak geutanyoe, nyoe bék jeuet keu ubat ekstasi, bék teungeut, bék happy. Sementara penjajah, pengkhianat merajalela di Aceh ka 18 thon ka dimeucuca. Peue lom taseungab. Aci dilée di tanyoe mandum taserukan. Maka teungoh lôn teuingat meunan cit bem-bem nyang na di Banda Aceh khusus jih dan seluruh Aceh neubangkit seumangat revolusi nyoe. Nyoe solusi untuk talakée keupastian dan keujelasan bahwa Aceh bék meunoe-meunoe, beuna keuadilan, beuna keumakmuran, beuna keuseujahteuraan. Ha, beuadé nyan paleng ubit. Bék sampai awaknyan dimeucuca, dipeungeut geutanyoe sepanjang masa. Bendera tan, sapeue tan, dipeugah hana, nyan lagée nyan. Maka bem-bem, aneuëk-aneuëk lôn nyang inoe generasi-generasi, musti droeneuh generasi-generasi penerus nyang musti kritis, nyang cerdas dan berani. Ha? Nyoe neupayah neupeubeudôh. Tajak saban-saban, ureuëng droeneuh ba bendera, ureuëng droeneuh bem, ba bendera, tameusaho bak saboh tanggai. Meunan cit teuntra-teuntra, karena ureuëng tanyoe kan gawat jih. Hanjeuet beurayeuk ureuëng laén, beurayeuk droe teuma, jeuet, beurayeuk droe teuma hana upeue. Meunan cit teuntra-teuntra. Ureuëng droeneuh panglima-panglima nyang rayeuk peue mantong udeb neuh sinan. Ba ateueh nama panglima, jak u Banda Aceh saban-saban, ba spanduk ateueh nama panglima, lakée tanggung jaweueb peusoalan Aceh. Peue salah? Bék neujak ateueh nan lôn. Tapi mandum nyang lôn serukan nyoe, lôn tanggong jaweueb seucara huköm. Kiban aman ureuëng droe. Meunan peue-peue neupeugah ata lôn, ata seuruan lôn neujak. Peue meulai? Ha? Meunan cit, baik inong agam, teuntra inong agam. Meunan cit santri-santri. Hana masalah nyang droe ka tamong lam partai, hana masalah. Nyoe peugöt revolusi lé sigoe. Peugöt nyang santri-santri mungkin kana partai-partai teungku, peugah hana meudaleh, jak lé sigoe. Tajak sampaikan saban-saban bahwa peusoalan nyoe harus ditanggung jaweueb. Bang Nan. Silakan tamong Bang Nan. Jadi, nyang keu lagée nyan, kemudian meunan cit ateueh nan droeneuh, mualimin-mualimin ho nyang langsung na lam didikan wali, kon na meupeugah, na lam didikan wali lah maksud jih. Nyang ka geupeurunoe wali. Peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe? Peue nyang lagée nyan geupeurunoe wali? Meunyoe hana, ureuëng droeneuh nyang hana neutamong lom jeuet keu bupati, nyang hana neutamong lom jeuet keu nyoe, jeuet keu jih nyang sambong jaroe Indonesia, neupeukuat mualimin-mualimin, jak ateueh nama bendera mualimin. Peue nyang hék? Hana payah ék u glé, hana payah ikab nyamok lé, hana payah plueng-plueng lé, jak sigoe u Banda Aceh beuramé-ramé. Peue nyang hék? Peue nyang ka jeuet keu masalah Teungku Syeki? Peue nyang masalah? Ilôn bah jak nyang sajan lôn nyang tem mengaku jak sajan, bah jak sajan lôn. Ureuëng jak sajan ureuëng droe peugah nan nyoe kon nan Syeki beuh, bék ya peuhebat-hebat droe Syeki. Jeuet cit. Nyoe ateueh nan Mualem kamoe nyang paleng hebat inoe di Aceh. Jeuet jak. Peuseulamat peusoalan Aceh. Hana meudaleh. Tapi u mandum nyang meunyangkot teuntang ureuëng droe hana neupeugah keukerasan neujak u Banda Aceh, lôn tanggung jaweueb. Kiban lôn. Oh, bék kutanggong jaweueb, leubeh göt. Lagak that. Lagak that. Meunyoe lagée nyan, pakon keumudian inoe han tajak, jak saban-saban. I kamoe meujak, i droeneuh jak, mandum jak. Meunan cit ureuëng luwa nanggroe nyang na hon-hon. Bék peugah-peugah ateueh nama Syeki nyan. Kamoe leubeh rayeuk lom sinoe. Kamoe adalah ureuëng didik wali langsung. Ijih pat tatupat tan meurokon. Nyan meunyoe tajeulaih panyang that lom, kan? Kita jeulaih keuturonan, jeulaih kita mupat, bék hana mupat. Cuma nyang beda uroe nyoe, gobnyan tinggai luwa nanggroe, itu ka tinggai dalam huköm Indonesia. Nyan tok beda. Meunyoe jeulaih, jeulaih that-that geutanyoe. Geutanyoe ureuëng peugerak dari awai thon 78, u mandum kondisi ka lheueh taikuti sampai keunoe luwa nanggroe cit, baru tabalek lom keunoe. Kon hana jeulaih, jeulaih that-that. Cuman, oh, hana jeulaih cit neupeugah, hana meudaleh. Nyang penting ureuëng-ureuëng droe nyang jeulaih, aci peugöt seuruan lagée lôn nyang leubeh jeulaih droe. Peugöt laju. Nyang tujuan revolusi beutroh dan u Banda Aceh. Aci peugöt. Hana masalah kan? Bék peugah ateueh nan lôn, tanggong jaweueb droeneuh peue, ilôn kutanggong jaweueb droeneuh peue, karena memang musti lagée nyan. Musti jih. Memang harus, yang penting tujuan. Tujuan talakée tanggung jaweueb bak mafia-mafia nyan, dan nyang itu talakée pernyataan sikap bak bansa Aceh, bansa Aceh mantong melanjutkan perjuangan seunambong indatu. Nyan penting kabeh. Ha? Tapeugah surat bersama, ateueh nan Mualimin saboh. Tapeugah ateueh nama apa kheun Musanna Tiro saboh. Apa beramé, ha, leubeh lagak. Leubeh lagak lom nyan. Peugah ateueh Yusra Habib saboh. Peugah pernyataan. Peugah di droe di luwa nanggroe. Wahai pengikut-pengikut lôn nyang na 17 boh wilayah. Uroe nyoe u mandum beudôh droe-droe nyoe u mandum peuramé keunan u Banda Aceh. Ba ateueh statement nyang lôn tuléh nyoe, pap, pap, pap tuléh. Pernyataan dan dam, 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 tuléh ju. Kirém bak ureuëng nyang neupeucaya inoe di dalam nanggroe. Meunan cit Gurée Rahman. Nyoe Gurée Rahman peurintahkan 17 boh wilayah cit. Nyang kana pasukan-pasukan mandum, tapi bék main keu senjata, bék main kekerasan. Lakukan lam revolusi. Jak u Banda Aceh. Peugöt ateueh nama pernyataan nyang lôn sampaikan bak ureuëng droe. Peugöt mandum. Peugöt mandum. Peugöt pernyataan nyang saban. Walaupun beda bacut, tujuan saban. Hana meudaleh. Meunan cit, soe lom. Dari Musanna Tiro. Meunan cit gobnyan kana lhée padub na boh wilayah cit, kana mandum. Ha? Meunan cit peugöt pernyataan, nyoe ateueh nama Musanna Tiro sebagai pemimpin GAM pusat. GAM peue hom, GAM pusat. Peugöt pernyataan, beudôh mandum. Surukan, pidato, tiep malam beulagée. Semoga bék na lé keraguan bansa Aceh. Beudôh mandum. Pakon hana tiep? Ha? Bék tapeugah tiep uroe, lam sibuleuen sigoe pakon han peugöt. Lôn tiep uroe aku peugöt haba nyoe. Kon siuroe, kon sibuleuen nyoe, ka meuthon-thon, 3 thon ka lôn peugöt haba nyoe. Ka 3 thon. Nyoe kontinu nyoe 3 thon lagée nyoe. Nyoe na kupré siuroe kadang. Kadang cit tan. Hana uroe malam, hana malam uroe aku peugöt acara. Semoga peue? Lôn dampingi, lôn gusuk teuntra-teuntra hana itupat peugah lé uroe nyoe. Hana itupat lé meungadu uroe nyoe. Hana tupat lé meungadu uroe nyoe, Teungku. Ijak awaknyan watée na peureulée mantong. Jak ba saka sikilo. Nyan pih hana meurata. Iba wilayah-wilayah. Yue peungaruh lé ureuëng laén. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Maka ureuëng droe meunan cit ASF. Beudôh yue geurakan langsung. Bijak keunoe mandum u Banda Aceh. Peugöt peurnyataan saban cit maséng-maséng. Ilôn hana kupeugöt peurnyataan cit ata awak droe mandum. Hana meudaleh. Ha, bék na peurnyataan, hana meudaleh. Nyang penting ureuëng beutroh. Oh, bék troh lôn jih cit, neukoordinir di ureuëng lôn pih jih cit. Ilôn siap bék troh, hana meudaleh. Meunyoe memang nyan syarat jih. Ilôn siap, apapun keinginan lôn siap. Hana troh lôn siap, mupeue jeuet hana meudaleh. Peugöt laju. Tapi bék ban lôn peugah hana siap, ureuëng droe pih seungab mandum. Jadi watée ka lôn siap, ka neupeungaruh nyoe, peungaruh meudeh. Watée tadialog ngon ureuëng-ureuëng nasional, tapeugöt lam dialog, dialog, ka jeuet curiga, ka jeuet, nyan ban sempit pikeran. Nyan ban sempit pikeran. Ha? Hanya geutanyoe dialog secara nasional, karena nyoe ka teknologi, dianggap geutanyoe adalah sidroe publik, ureuëng publik, ureuëng tapeugah figur publik, ka ipeugah, oh, peugah-peugah figur publik, nyan itu kilo. Ureuëng lam publik, anggaplah ureuëng lam TikTok, bak tapeugah haba, yue peugah haba ujoe. Tasingkapi sesuai dengan judul, ka jeuet keu masalah. Nyan ban cara sempit demikian. Kiban cara bék peugah-peugah haba tu. Tôp babah, bék meuri-meuri. Nyan ban cara. Sesama keudua-dua pun tadiskusi anjir. Nyang ka roh teupeugah lom. Ureuëng ka hana roh teupeugah lé. Karena hana seuruan sapeue. Nyoe dub ka toe that ka tanggai, keulom na seuruan sapeue. Hana koordinasi sapeue. Peuhék itu tabuka tiep uroe meunyoe na masalah tamong beumeuagam tamong. Beurangkasoe, soe nyang tamong lôn teurimong. Peue masalah pribadi, peugah sinoe laju. Peue masalah peue, peugah jih meunan. Inoe kana teknologi. Peue na data nyang resmi, tuléh beujeulaih. Beujeulaih peue nyang tabahas. Jadi bék dilikot peugah meunoe, likot peugah meudeh. Sedangkan inoe kana teknologi. Tampil sigoe dialog. Peue alasan hana tapeugah-peugah? Oh, bék iteupeue-teupeue gob. Nyang hana iteupeue gob peue cit peubuet, nyang hana iteupeue gob. Lam uruek iteupeue. Inoe kana teknologi. Jadi nyoe syedara-syedara lôn, kadang-kadang lôn cit asai ka lôn pike lé ureuëng luwa nanggroe nyoe, sayang that. Pakon ék hana watée sigoe minggu sigoe jeuet tampil. Bék ngon lôn jeuet cit tampil sidroe hanjeuet. Saya nyang hanjeuet basa Aceh tu lagée Yusra Habib. Ya kan? Lôn tuan, peugah aju. Nyoe harus meunoe, ka nyoe pujak aju meusigoe aju. Nyoe ka peugah aju. Pakon han, tiep-tiep sigoe minggu sigoe, sibuleuen dua goe, dialog terbuka. Kana teknologi. Oh, bék iteupeue-teupeue meusti kan. Pakon cit galak that bak deklarasi, droe seurang PM, nyang ka iteupeue cit. Jadi, bék tanyoe taseumike cara seumeungeut-seumeungeut si. Peugah. Ina hai hana peureulée tapeugah, nyang ka pasti, teuh ka tuha-tuha tatuoh lah. Na tindakan nyang hana peureulée peugah, ya hana tapeugah lah. Meunyoe tingkat nyang kira-kira hana meulanggar huköm, silaturahmi, pane hanjeuet tapeugah. Silaturahmi, pakon hanjeuet tapeugah. Nyoe keuh bék lé peungeut. Nyoe memang nyang ipeungeut lam nanggroe, memang ureuëng hana jak sahoe memang. Gohlom na karakter heboh lôn peugah. Ha? Karakter droe sebagai bangsa hana geuteupeue. Ha? Nyang geuteupeue mandum, asai ka peugah peujuang ka juang, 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 ka, ya. Merdeka, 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 ka, ya. Ha? Bék ngon sipa i, nyang ka, nyang ka merdeka kira. Nyan tingkat. Ini beda peugah merdeka dengan cara rebut kemerdekaan beda, Teungku. Peugah merdeka, nyoe lagée nyoe peugah-peugah merdeka. Tapi rebut merdeka berarti na cara. Revolusi rakyat, diplomatik internasional, dan pertahanan. Nyan cara. Nyan heboh nyan na pat. Nyoe teungoh tagerakkan heboh cara. Ha? Saboh revolusi. Nyoe teungoh tahimbau, tagerakkan mandum. Nyoe kon peugah. Karena konsep jih na itamong inan. Jadi nyoe peureulée lôn peuulang-ulang sabe-sabe, syedara lôn. Sayang that, syedara. Nyoe duek ka 18 thon peue tapreh lom. Rakyat uroe nyoe ka grah. Tapi maka jih lôn peugah, ka keuh ilée. Oh, hana geubeudôh ureuëng-ureuëng nyan ka keuh. Geutanyoe rakyat inoe nyang rasa maté udeb mangat sakét, tanyoe rakyat. Inoe beudôh droe mandum. Beudôh droe mandum ateueh nama rakyat, ateueh nama bangsa, peugöt Dewan Revolusi, Bak buleuen 7 tapeugöt Dewan Revolusi, aneuk mahasiswa jeuet tamong, mandum jeuet tamong. Seumoga geutanyoe nyoe beubeutôi-beutôi bansa Aceh teungoh tamita solusi. Jadi lôn kira lagée nyan Teungku meutuah ka siteungoh jeuem. Kru seumangat, Musafir, Mahyudin, Abi, Nabilah, tamong nyang na peureulée tamong, tamong laju. Subhanallah. Hana lé tuoh peue nyang harôh lôn peugah, seumusti jih lôn ka seb lôn peugah. Karena neuci bayangkan lam sithon 245 boh video na ci hitong. Ha? Nyan 245 boh video nyang lam YouTube lôn. Sithon nyan, nyan sithon. U mandum video nyan hana laén nyang lôn peugah teuntang Aceh. Peue nyang curiga lôn? Peue nyang dikheun keu lôn meunoe meudeh, meudeh, meudeh? Jadi, dan na saboh video nyang tadiskusi, karena na media nyoe tadiskusi ngon nasional, nyan nyang dikirém bak geutanyoe WhatsApp. Nyan eu, nyan eu, nyan eu. Nyan nyang dikirém. Padahai hana masalah sapeue. Karena na saboh judul dituléh. Ha? Bahwa peue bak judul nyan? Alah, peue tapeugah. Nyan keuh nyang dikirém balek bak nyoe. Asoe nyang dalam video nyoe berdialog, berdiskusi sesuai dengan judul yang tadiskusikan. Nyan keuh nyang roh teukirém, nyan keuh nyang dikirém bak lôn laju. Nyan ban fanatik, nyan ban sempit, nyan ban ortodok. Ha? Jadi kon diapresiasi. Geutanyoe jeuet tapeugah haba go nasional, jeuet tapeugah haba go internasional. Ha? Kon diapresiasi, dicurigai. Nyan ban karakter uroe nyoe nyang tertanom nyang beutôi-beutôi ortodok. Sayang, mudah-mudahan bansa lôn peugadôh keudeh ata nyan. Nyan ata-ata nyan hana meucéh le that lam badan. Bacut jeuet lah, bék sampai hana sagai. Bék cok mandum lah. Nyang ka troh luwa nanggroe. Ha? Nyan mantong cara seumiki. Mantong cara seumiki lam balée-balée laôt inan pasi. Lam balée-balée glé, lampôh. Ha? Memang hana jak sahoe. Rak tinggai di Eropa tu le hana jak sahoe. Antara rumoh keureuja, antara rumoh, alah, peue tapeugah nyan lom le. Sigoe-goe memang hana tatuoh peugah Teungku. Lôn weueh that até goe peue. Padahai sering that lôn lakée meuáh lé. Keunapeue? Nyoe ban ka 18 thon, pakon han tafokus lé saboh-saboh. Ha? Meunyoe han maséh nyoe tafokus nyang laén, saboh-saboh, saboh-saboh. U mandum. Bukan bacut, bacut, bacut. U mandum bacut, bacut, saboh-saboh ilée. Saboh-saboh. Bék pike bacut pat laén, cara laén. Bacut ureuëng laén, cara ureuëng laén. Hana. Nyan peugah mantong, mantong peugah ingin merdeka, tapi cara peubuet nyang hana meuholom. Jadi cara peubuet, ureuëng-ureuëng nyang go internasional ka geuteupeue cara peubuet, na cara non-violent, berarti hana tagunakan kekerasan. Na cara diplomatik bilateral, berarti mencari dukungan internasional. Na cara pertahanan, berarti muprang lagée awai. Kon heboh sagai. Meunyoe tamuprang lagée awai, peue nyang teujadi? Ka lheueh ta-eu contoh 30 ribée bansa Aceh. Dan han item lé bansa Aceh uroe nyoe. Karena pakon? Ka lheueh geubantu jameun. Na nyang saboh rumoh nyang kaya-kaya bacut pandangan, padahai sapeue tan ngon rumoh. Ka 30 juta untuk bloe beudé. Hai jeuet 30, 15 jeuet. Hai jeuet 15, 10 wajéb. Nyan ka lheueh tapraktek mandum man seluruh bansa Aceh. Meunyoe nyan dilakée pulang mantong uroe nyoe bansa Aceh beudôh lakée pulang nyan mantong bak peureté nyang lakée-lakée awai, hana itho taju. Hana itho taju. Maka nyoe beudôh syedara lôn. Karena nyoe ka teujadi di seluruh Aceh nyoe ilakée na 5 juta, 10 juta per rumoh. Nyang kira-kira luwah blang bacut, 30 juta itakat laju. Inoe mangat-mangat beudé nyan jak koh-koh. Lé nyan jak cok mangat. Awaknyan hana peduli lé keu ureuëng-ureuëng nyang peunah dipaksa ilakée péng. Nyoe payah lôn peugah. Seubeutôi jih bék sampai teunan lôn peugah. Han lôn peugah, han meubeudôh cit. Ha? Han meubeudôh emosional nyoe, han meubeudôh. Karena memang ka dijih lé peuté mafia nyan. Nyoe ilôn hai lôn pike kadang. Nyoe keuh ilôn nyang kadang-kadang tiep uroe paksa, soe teupeue mungkin baroe han sadar, uroe nyoe sadar. Maka lôn peugöt laju-laju. Na nyang tinggai tapeugah haba baroe tapeugah lé inoe bacut. Semoga beuleungkap mandum. Maka lôn peugah 245 boh video lam sithon. Soe nyang na cijok keunoe rhom bak muka lôn meunyoe na nyang peugöt suruhan nyoe. Tapi lôn nyang difitnah di ureuëng-ureuëng nyoe tu. Nyoe lôn peugah teungku-teungku meutuah. Tapi di lôn saba. Saba lôn. Karena geutanyoe di dalam tapeubuet nyang beutôi-beutôi karena Allah, Peureulée memang beuna peunguatan keusabaran. Nyan syedara-syedara lôn. Maka taseurah lom nyang kheun, peue kheun, taseurah bak Allah. Istiqamah, taseurah bak Allah. Allah nyang bisa meuhuköm geutanyoe keutika geutanyoe hana beutôi. Han jeuet dihuköm lé awaknyan. Hana keukuasaan dihuköm awaknyan dari jiôh geutanyoe. Allah nyang bisa, nyang punya hak. Keutika geutanyoe tapeugah hana lagée lam até nyoe, lagée niet geutanyoe, Allah nyang leubeh teupeue. Maka nyoe taseurah keunan. Isinan keuh nyang meubuat geutanyoe mantong ék tabeugerak. Meuhan, payah tatinggai keudeh. Teupeue teuma. Neurugoe hana pri tanyoe, dari awai sampai uroe nyoe, ureuëng chik geutanyoe nyang jok pangkai Aceh Merdeka. Ha? Dari nyan phon tabeudôh, dan yah geutanyoe lam peujuangan, droe teuh lam peujuangan, sampai uroe nyoe geutanyoe mantong rugoe lam peujuangan, tapi ureuëng nyan nyang cok laba uroe, ureuëng nyan nyang meucuca uroe nyoe. Geutanyoe, mantong geutanyoe difitnah lé ureuëng-ureuëng nyang ortodok. Nyoe keuh nyang meubuat ureuëng han ék tabeugerak, karena ditaburkan fitnah sesama. Memang nyang diciptakan. Diciptakan syedara. Bék na sagai ureuëng beudôh-beudôh. Ban na ureuëng dikirém cara, dikirém rot luwa telepon. Ditelepon, "Teungku, pat droeneuh di Amerika?" "Nyoe Teungku, kon." Ya, asai ka ihôi dia, ka gob tu. Untuk nyang hana karu-karu kon lagée Syeki. Syeki keu kamoe pi. Ulôn droe kata, Teungku, kamoe hana lagée nyan, hana. Nyan cara-cara. Nyan keuh cara-cara tu. Ngon diba tu, nyan Syeki bék tadeungoe ngon Teungku. Bék sampai droe kon dari keuturonan beutôi, jih pane na beutôi teupat dan nyan nyaho ya bu. Jih tinggai Jakarta, nyan ata gob kirém Teungku. Hati-hati apa? Oh, nyan ka beutôi. Sipreuk haba nyan. Ha? Sipreuk haba nyan mandum. Nyoe nyang teujadi syedara. Nyoe paksa lôn ulang bacut. Maka lôn seurah bak Allah. Abéh sumpah hai deungoe lé. Karena carông mafia-mafia nyoe ditelepon nyang daerah sentral-sentral jih ditelepon. Nyoe hana lôn seubut, ditelepon si A, ditelepon si B. Kiban Teungku pajan na neubalek keunoe? Mungkin tu nyoe na jih neupeugah lôn kirém tiket. Allah. Allah, Allah. Tapi hana lôn peugah, kemungkinan nyan hana cit. Tapi meunan lah kira-kira. Ha? Lôn lakée meu'ah. Nyan keuh uroe nyoe. Meunyoe kon lagée nyan, pakon susah that bak diserukan? Pakon? Ha? Nyang saban-saban nyan. Pakon syedara-syedara? Jadi lagée nyan keuh mantong, lôn, cit nyoe ka baroe ka hana lé lôn olah ureuëng di luwa nanggroe. Tapi peureulée tayue daftar ureuëng-ureuëng suaka politik nyang ka seuring cit lôn peugah. Mandum lis-lis rumoh nyang tang ureuëng-ureuëng tinggai nyan mandum tayue daftar. Maka singoh akan tasipeuek lis-lis ureuëng nyan pat mantong keu tinggai ureuëng jak bak rumoh mak ureuëng nyan tanyong. Ha? Ho aneuëk droe. Pajan jiwoe aneuëk droe. Peue nyang ka kirém sinoe? Pat harta? Payah cok seubagian. Payah peugah meunan singoh. Jadi nyoe bertahap laju. Nyoe bertahap laju. Bertahap laju tapeubuet sampai beutroh saboh pelajaran, semoga bék lé meuulang oleh calon-calon pengkhianat. Bék lé meuulang oleh generasi-generasi pengkhianat. Nyoe tamainkan laju. Maka tabeuntuklah di CRA nyoe adalah rumoh bansa Aceh, teumpat meukumpôi bansa Aceh. Ka lheueh lôn bri peunjelasan, di CRA duta adalah perwakilan droe. Nyan ban taboh yum. Perwakilan droe sebagai tanggung jawab darah. Ha? Duta takheun. Droe duta, lôn duta, mandum duta. Perwakilan nyang meurasa droe darah. C peue sentral, rumoh rayeuk, rumoh bansa Aceh, rumoh peujuangan nyang kheun sentral. Revolusi peue? Perubahan. Perubahan. Geutanyoe bék sampai lagée-lagée nyang geupeugét lam M. Sengki, beuna saboh perubahan rayeuk, beuna saboh keupastian, beuna saboh keujelasan. Nyoe akan na deungon keukuatan rakyat. Nyang kheun revolusi rakyat. Jadi nyoe keuh terjemahan jih, peue nyang gabuek that? Ha? Jadi kon peulaén nyoe, nyoe kan ibarat meuawai na pertahanan sira, uroe nyoe geutanyoe di sira. Kon nyan terjemahan jih, saboh keukuatan rakyat nyang hana meulanggar huköm, nyang hana tapeugét deungon cara-cara kekerasan. Hana jeuet jitindak. Polisi nyan hana jeuet jitindak. Karena ketika baru jeuet jitindak oleh polisi, ketika itu karena anarkis, karena mengganggu Kamtibmas, ha, karena terjadi kerusuhan, nyan baru awaknyan jeuet tindak. Sedang geutanyoe seuruan nyoe hana talakukan nyan. Adalah kekuatan rakyat nyan seluruh dunia dilindungi. Jadi meunyoe tapeugét kekerasan di polisi, di tentara, na alasan dia alet nyan dianggap kriminal. Nyan memang huköm, kon dipeugah-peugah lé awaknyan. Awaknyan adalah dijalankan perintah konstitusi. Jadi meunyoe uroe nyoe hana saboh aksi kekerasan, awaknyan hana cok tindakan. Polisi ketika na pelanggaran kriminal, lagée peubloe nyoe, peubloe jih, melanggar ngon huköm, idrop, disidang. Ha? Nyan adalah tugaih awaknyan. Tapi menyangkut dengan politik, ketika hana tapeubuet dengan cara-cara kekerasan, han jicok tindakan sapeue. Hana ibi izin, tabi laporan mantong. Tameungadu, tabi surat laporan pemberitahuan. Ha, ka jeuet awaknyan, nyan tugaih konstitusi. Jadi, hana peue khawatir, Teungku, bèk ipeutakot-takot, bèk ipiôh-piôh ureueng droeneuh. Pakon lagèe nyan galak nyang jak u glé sineuk aneuk beudé galak dia. Ha? Dia nyang ka hana treun-treun lé. Watèe treun, rumoh rakyat, yak lakèe bu, yak lakèe pèng, peugarang-garang, nyan nyang na. Sayang that meunyoe lagèe nyan. Nyoe kheun kon pike, kon cara pike mereka. Nyan cara kriminal, Teungku meutuah. Nyan harôh lakukan. Kecuali singoh kana pertahanan. Ka ada dikirim kontainer dengan pesawat laut dan darat ka dikirim, nyan hom. Lagèe Ukraina, lagèe Rusia, nyan terserah. Nyoe ngon meudé sineuk daya kepoh gob meukai lhab. Ha? Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, kan, patron, karena disak pola-pola lama, pola ortodok. Ha? Nyoe disak pola sempit, pola menciptakan permusuhan. Nyoe peusalah teuh gob. Nyang sidin minimi. Lagèe nyan, jroh peureulèe meunan. Ha, lé nyan ban gob ka itreun, ka tapeusalah. I gob ka ipeuleumah 5 thon. Ha? Walaupun keureubeuen cit. Lé nyan menyerah cit. Pakon nyang tapeugah salah sidin minimi, sedangkan nyang si Muzakir Manaf, nyang si Malik Mahmud, nyang dipeunyerah teuntra, nyang dicok pèng dari masyarakat bloe beudé, dimenyerah, pakon hana tapeusalah? Pakon keu sidin nyang tapeusalah? Sedangkan jih hana berdasarkan yak meurepè-meurepè, yak cok beudé. Ibloe cara droe, peue cara droe. Nyoe nyang ka jeulaih, pakon tapeulapék sidin minimi, sidin minimi. Ha? Nyoe nyang teujadi, syedara selalu. Sayang that cara seumike bansa Aceh. I gob walaupun ka sidin minimi ka menyerah, ka lheueh peuleumah jih 5 thon. Ka, lagèe nyan ék keu mampu. Geutanyoe bak TikTok talakèe teumeung bak ureueng. Tapi alhamdulillah, nyoe hana lé-lé. Ka gadôh. Nyan ka bacut, karena lôn hana pré lôn tamong Teungku, lôn abi penerangan bak TikTok, lôn abi, habéh cara lôn bi penerangan Teungku. Nyoe gohlom peunah sang ureueng lakukan lagèe nyoe. Nyang jiseurang lôn lam sidroe, lam saboh TikTok, na ramé-ramé, seurang lôn sidroe. Tapi tiep-tiep akan göt keudroe. Karena lôn teupeue, nyoe akan pasti tarubah cara seumike nyoe. Insya Allah, nyoe ka meurata bak TikTok uroe nyoe, ka agak hana lé dawa-dawi, hana lé lakèe ancam teumimbak-teumimbak bak TikTok. Nyoe ka kureueng. Ka kureueng, beuh, kon hana, ka kureueng. Alhamdulillah, nyoe peureulèe proses nyoe. Harôh beurayeuk saba geutanyoe nyoe, nyoe tinggai 5 minèt treuk. Ha, 5 minèt treuk, syedara lôn. Jadi, ka jeuet tatôp inoe. Seumoga ureueng droe singoh asai lôn na keuseuhatan, na watèe, panyang umu, teutap tiep malam. Nyan ci bayangkan, sipo sinyak Teungku. Na ci mita sigoe neurhom bak muka lôn nyoe na tiep malam lagèe nyoe ureueng peubuet. Hah? Hana Teungku meutuah. Peue lôn lah pujoe rot, bèk neupujoe lôn. Hana payah neupujoe lôn. Neumeudoa mantong beuseuhat. Meudoa mantong beuistiqamah lagèe nyoe. Nyan mantong. Meudoa bèk teupèh jaroe gaki. Karena nyoe teungoh dia mainkan kiban cara lôn, dia lapor keunoe, ya bri drop lôn. Nyan ban tingkat keunoe. Seudeh that. Hana seunang até dikira lôn bèk hana drop. Hana seunang. Ih, mita cara bri drop lôn. Nyan ban tingkat. Meunan dikalon na bacut pola-pola lôn kai nyan direkam. Disiplek keunoe, disiplek kiban cara lôn bri drop. Nyoe nyang teungoh mat di, nyoe göt that gawat. Maka dikheun oleh Teungku Maulana bunoe dari Australia, na bak video bunoe. Uroe nyoe berhati-hati Teungku meutuah juga. Apabila neupeugah tentang perjuangan, apalagi tentang kekerasan, muprang lom, nyan bèk neupeugah beurangkapat. Karena uroe nyoe nyang le intel nyang keu ureueng-ureueng mantan panglima, ipeugah Teungku Maulana bunoe. Nyan inoe nyang meusiplek. Nyan awaknyan nyang lapor keunoe. Pat peunggerakan nyoe. Nyan berhati-hati. Maka lôn cegah Teungku. Bèk sagai-sagai neubahas persoalan nyan terbuka. Akan bahaya. Karena nyang lapor nyan, nyan keuh ureueng-ureueng nyang barokon tapeugah muprang saban-saban. Hah? Nyan keuh awaknyan ureueng nyoe nyang kerja sama. Ipeugah deuh dayong. Nyoe nyang teujadi, syedara. Sangat sayang kondisi di Aceh uroe nyoe. Maka, solusi untuk bèk lé teujadi sepanjang masa lagi, beudôh lé keukuatan rakyat. Nyan mandum teumakot awaknyan. Nyang partai-partai payah tôp keudroe. Nyan beudôh keukuatan rakyat. Nyoe neukampanyekan, syedara-syedara. Sayang that. Di lôn hana trép, di lôn ureueng ka 60 thon Teungku. Na ci bayangkan. Mantong lôn tem duek peugah haba. Ha? Lagèe padahai ureueng-ureueng droeneuh nyang leubeh muda-muda lom neupeugöt siaran. Siaran-siaran kampanye nyoe deungon segala cara. Pakon han? Tapi alhamdulillah, le cit ngon kalon-kalon. Le that lagèe ayah Sop Nisam. Nyan sama cit ureuëng tuha cit. Saban lagée umu-umu lôn cit lagée nyan. Hah? Nyang ka geubeudôh. Ho nyang muda-muda laén teumakot. Pakon teumakot? Jih, kana ié bak meuharab-harab rukok balot sibak, kopi pancong nyan éh tingkat ka. Memang dipeugasien bansa. Akhé jih akan tunduk kepada pengkhianat. Memang nyang tunduk nyan kon memang darah, nyan tergantung darah memang. Meunyoe tanyoe hana, meunyoe jeulaih darah tu, icok ijo kopi, tapi kopi, tajép kopi, ijo rukok, tapi buet-buet droe aju. Nyoe seumusti jih syedara lôn. Akhé jih awak nyan payah pungo singoh. Maka seuruan lôn cok péng peupungo awak nyan. Ha, seumoga payah itôb keudroe kali nyoe partai-partai. Khusus jih neuingat PA, Partai Aceh nyang ipeugah lahé dari rahim peujuangan, tapi justru kon lahé dari rahim peujuangan, tapi lahé dari rahim pengkhianatan. Nyan ingat. Kon lahé dari rahim peujuang, kon lahé dari rahim para syuhada, karena para syuhada hana geupeulahé partai, nyang peulahé Aceh Merdeka. Tapi lahé partai PA nyan karena dari rahim pengkhianatan, karena lahé dari rahim mafia. Nyang baru neupaham nyoe, nyoe sampaikan, lôn tanggung jaweueb. Lôn tanggung jaweueb nyan. Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Mari takeunang uroe nyoe, al-khusus mantong uroe 3 Juni, pada Allahyarham nyang difitnah gobnyan, nyang keuneuk jak libatkan gobnyan lam MoU Helsinki, sangat menyakitkan lom. Jak cok gamba-gamba gobnyan, jak peuduek bak partai-partai dum, sangat menyakitkan lom. Peue hana teugugah peurasaan ulôn lom. Jak peuduek lé foto-foto Teungku Abdullah Syafi'i, peue hana teugugah ulôn. Hana teuingat keuluwarga-keuluwarga para syuhada, hana soe peureumeun, peue hana teugugah ulôn. Nyang teuntra-teuntra hana soe peureumeun, hana soe peureumeun, nyang tinggai bak rumoh kiri, nyang hana jaminan, peue hana teugugah ulôn. Peue hana teugugah, ya? Neu teuntra agam, teuntra inong nyang beurangkot hana meuho lé. Nyang na uroe nyoe panglima-panglima nyang dikarbet oleh awaknyan uroe. Nyan kheueh nyang disebut panglima. Nyan syedara-syedara lôn. Hana teugugah uroe. Maka uroe nyoe beudôh dalam keukuatan rakyat. Hana cara, hana daya lé Teungku. Bék sampai maté teudong teuh. Nyoe seumantong na keukuatan-keukuatan seumangat bansa beudôh meusigoe lam revolusi, tinggalkan partai-partai politik. Mari kita baca Al-Fatihah kepada Al-Syahid, al-khusus kepada Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, nyang uroe nyoe, uroe wafat gobnyan keu-13 thon ka, tanggai 3 Juni 2010, uroe nyoe 3 Juni 2023, 13 thon ka geutinggai geutanyoe. Syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, mari geutanyoe bék taciptakan permusuhan sesama geutanyoe. Nyoe lôn bi peunjang, peugah bék droeneuh peugah permusuhan, nyan kon tapeugah permusuhan, nyan talakée tanggung jaweueb geukheun Teungku. Keupeutée si Malik Muzakir Malik lakée tanggung jaweueb kon permusuhan. Nyoe di antara geutanyoe uroe nyoe nyang bék neupeugah permusuhan. Hantom lôn peugah permusuhan. Lam sabe lôn gusok ulée ureuëng droe. Wahai teuntra agam, teuntra inong, kru seumangat keu droeneuh. Wahai aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa mandum, di BEM dan seluruh Aceh, kru seumangat, hana lôn mita permusuhan. Wahai aneuëk-aneuëk lôn santri-santri mandum, kru seumangat, hana lôn mita permusuhan. Wahai teungku-teungku dayah, mandum droe para ulama muda, ulama muda, kru seumangat, saleuem takzim lôn keudroe, peubeudôh lam revolusi kali nyoe. Hana ka lôn mita permusuhan. Wahai ureuëng-ureuëng lam KPA nyang mungkin droe hana neuteupeue, ureuëng nyoe ka ipeungeut bulat-bulat, beudôh lam revolusi. Na lôn kheun, na lôn peugah permusuhan? Hana. Hana. Syedara lôn. Bék jak pupok, wahai bukon mualimin-mualimin nyang ka geutinggai oleh Allahyarham Teungku Ayah Ni, Abu, apa kheun, Teungku Ni, nyang ka geutinggai nyoe beuluwah kubu cit. Huh? Soe nyoe peugantoe dari Teungku Ni? Wahai Teungku Mualimin, beudôh. Hana kon lôn buet permusuhan. Huh? Cuman keu Malik tanggong jaweueb, tabaca cit Al-Fatihah, sehingga beusadar. Malik Muzakir Manaf nyan ureuëng mafia nyang paleng rayeuk, tameudoa beusadar. Sang han sadar. Nyan sampai maté hana sadar. Inoe jak keulola lom istana wali nyan dua ai, Malik Mahmud Muzakir Manaf, Malik Mahmud Muzakir. Nyan waki, nyan keutua. Mangkai ilham. Ho ka bansa Aceh nyang carông-carông lagoena. Nyan keu ureuëng ngeut, nyan taajok teumpat. Kon malée Aceh-Aceh laén. Nyoe kon kheun-kheun. Nyoe peugah seumoga beuna keusadaran. Syedara-syedara. Meunan cit ureuëng-ureuëng luwa nanggroe baca Al-Fatihah. Ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang tokoh-tokoh, nyang tokoh dunia, lôn peugah karakter dunia, nyan bék sampai karakter dunia tapi tinggai hana jak saho. hana peugöt dialog-dialog sahoe. Tameudoa, tabaca Al-Fatihah, seumoga beuteugrak até, beuna saboh keumajuan untuk pike teuhadap peujuangan. Meunan cit suaka-suaka politik, walaupun lôn ka lheueh lôn peugah bunoe, akan tadata ureuëng-ureuëng droeneuh dan akan tasita harta-harta keutika hana neupeulaku lé teuhadap peujuangan. Nyoe akan tapeubuet. Insya Allah akan tapeubuet. Ha? Insya Allah akan tapeubuet. Keutika itu kana keukuatan singoh akan tapeubuet. Maka keukuatan rakyat nyoe keukuatan geutanyoe mandum. Maka marilah geutanyoe, u mandum geutanyoe nyang ka sadar pun seumoga istiqamah terus, seumoga geutanyoe terus di garis depan jeuet keu pelopor revolusi. Mandum ureuëng droeneuh adalah pelopor. Kon lôn. Kon lôn pelopor, ureuëng droen mandum. Droen mandum pelopor luwa dan dalam, asai dalam peunggerak nyan keuh pelopor. Kon lôn. Lôn hanya meuhimbau, meunyerukan keupada geurakan nyoe mandum. Jadi bék neuanggap nyoe ata lôn, ata droe teuh mandum. Karena tapeugöt lah duta. Nah, demikianlah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi. Saudara lôn mandum, tapi bak ujong lôn manusia biasa. Keutika neukalon di ureuëng droen na nyang ba-ba haba-haba nyang gohlom pasti keubeunaran, nyan payah neutelepon lôn neutanyong, atawa neupreh lôn bak media, neuba bukti jih, neulakée bukti jih, baru jeuet neusampaikan. Keutika na saboh-saboh kalimat-kalimat nyang mungkin dalam dialog-dialog deungon soe mantong, neukalon pat nyang mudarat terhadap perjuangan, pat nyang na manfaat terhadap perjuangan. Keutika dalam dialog nyan rayeuk mudarat kepada perjuangan, neubi saran keu lôn, neubi masukan. Keutika nyan neukalon, nyang bék dilée neucap, neukeucam, bahwa nyan adalah saboh cara nyang salah, baik droeneuh. Tapi nyoe keuh lôn, apapun manusia biasa, hana mandum leungkap bagi lôn. Kadang-kadang na keusalahan, na keusilapan nyang hana lôn sengaja, atau na cara-cara nyang membuat lôn harus lagée nyan. Maka dua blaih jaroe di ateueh ulée lôn, sabe lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh. Seumoga neupeumeuáh. Hana neupeumeuáh, sabe lôn mohon neupeumeuáh. Tapi peue salah nyang harôh lôn lakée, hana lôn teupeue, tapi teutap lôn lakée meuáh. Meunan cit ureuëng droeneuh nyang mungkin hana dasar bukti, hana dasar keuteurangan sapeue-sapeue, neuasumsi bahwa lôn akan meunoe, lôn meunoe, neufitnah meunoe, neufitnah meudeh. Sementara hana neuteupeue keudroe, hana neuturi lôn, hana sajan lôn, hana pernah neuteupeue nyang seusunggoh jih kiban, tapi dari angén, dari beurita angén. Nyan keutika hana saboh keujelasan keupastian, nyan dosa paleng rayeuk lagoena, nyan fitnah. Tapi seubesar apapun dosa ureuëng droeneuh nyang meunyangkot ngon lôn, hana payah neulakée meuáh, sabe lôn peumeuáh ureuëng droeneuh. Dua, sabe-sabe lôn peumeuáh ureuëng droeneuh. Hana meuikat, hana meusangkot paut dosa ureuëng droeneuh, seubesar apapun neufitnah terhadap, hana sangkot. Nyan bék nak seutôt keuluwarga lôn singoh bak saboh uroe nak lakée. Ka awai lôn peumeuáh. Meunan syedara-syedara lôn mandum, seumoga nyoe geutanyoe tataburkan keubaikan seuluruh bansa Aceh, seumoga bansa Aceh meusaboh. Meunan cit keu peungkhianat-peungkhianat nyan, keutika ureuëng nyan pun sadar, dilakée meuáh deungon bansa, teuntée nyan wajéb bagi geutanyoe pun tapeumeuáh. Tapi realita uroe nyang teujadi, awaknyan dinikmati keusalahan, dipeugöt deungon keusalahan-keusalahan beurikot jih, nyan contoh partai politik. Apabila partai politik nyan mantong na, nyan indikasi awaknyan hana dilakée meuáh dan hana peureulée dijak tanyoe peumeuáh. Nyan lagée nyan mantong, sigoe teuk u mandum ureuëng droe lôn peumeuáh. Dan sigoe teuk lôn lakée meuáh bak ulôn dua blaih jaroe ateueh ulée lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.